guys, kita review kulkas polytron keluaran terbaru 2021 guys. Lebih besar guys dan lebih lebar. Ini guys dalamnya guys. Ini fitur-fitur yang terbaru guys. Lebih besar guys, lebih lebar, guys. Ya guys, tuh guys. Lebih anti salju ini guys, anti salju kelebihannya guys. Lebih besar dan lebih lebar. Kulkas 2021 keluaran terbaru guys. Ini lebih tinggi guys dari kulkas yang biasanya guys. Ini kulkas 2021 polytron guys, lebih tinggi guys dan lebih lebar. Jangan lupa like and subscribe guys channel kami guys.